Jingkah hitan, tunia hi vom achung penpen a pat a vet pan diu hin. Na, chen a le ka vet diu chen ma o na. Mas. Kipa me. Chu khu ve ve ni. O, te. Cameraman khat um le kijen a kijen. Mas, pa ki. Yo kan hi di talo ki hi. Ijat khu he o, video ga post u te. Tua chu ijat hi man u hi. Chu. Chung penpen hi kipatna pen hi in, nui lang a ho. Kit do. Ning lai pa hi, ni pi um hi in, cha ni o dam sei thei nai pa o. Nga go wang o e o. As, cameraman ka um de, ka dei ji dan dan hi. Te ko ve va. Ka phone camera vang hoi hin na. Ti a hin. Ka video post bol kit nau te. Tua chu, bong jong kan do pha kit tan, ijat khu thingtai bong ngi nalai o. Bana ho hi. An nui la ho. Su vet vet diu ei jing. I bai sei ro ha. Hon bana hi vet diu ahi. Lai vang nasa ji mo mo ngi. Kita le, kan kita te. Tong sum pa yani ki oi lai vang chu. Chai le. Jeng le. Lai pan chu ka hung kido pha kit tan na. Ijat khu iti. Tuni hi, October date 25. 25 and 26 ham ahitai o. Tuni chan gei a nga kiphun nalai hi, tukum hi. Nge video post ka bol kit nau tin. Bong nge hi. Jing in namu thei lou dou hi. Pa vang hi. toh lai ang kido tai a. Ang kido tai kit na. Tua hi, ija hi. Hi a ho hi vet kit ding hi sing o. Lai pa hi. An o na. Tiam kiven tin o lo le. As kan hi be chi kido cha. Akichaina teng ka viau te. Mate khun a vut mu mo. Flashlight ga on ka ding e. Bom chung kive chai kit tai, tua hin lang kile kit ding tan. Nga jong pi pu vin kipa min. Naboncha chung vin kipa min, nin vetpi jal vin, viewers ho jouse. Bye bye.